Ia, o lea ua maua atu e foliga mai o lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai. Saunoa ia lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, ou te manatu foi ua maea ona foli lapalapa o Malo, e i ai foi le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao sa fitaituga i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, manatu lava ia faafofoga Ieova ma tono mai manu aua le paia o le Palemene, ia aemaise foi le faafofogaaga a Samoa aoao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa faalogologo lava ma le totoa i saunoaga foi ma fetalaiga foi i afioga i sui usufono mamalu. E manatu foi le tootoo o Tuisamau, ia, ua leai lava se alagaupu, ua leai foi se muagagana e le i oo ai tootoo i nei aso e tolu. Ia, ua manatu lea, ia, o le a maa seelua lava le sa i le susuga ia Lufilufi, le afioga i le Minisita, ia, e ala i le folasaga faaleaganuu i lenei taeao. Ua manatu lava Tuisamau, ia e le faaluaina le lauga a Tumua. Manatu, ia, o le a faale-Atua ia lau folasaga i lenei aso, se sui foi se alavaa e agai i ai lauga a le tatou Maota. Ou te manatu, e pau lava lea o le mea ua tatou oo mai nei i le Maota lenei, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ua manatu foi la, ia le itumalo e, Sagaga 2, Nofoalii o le Malietoa, ia, ou te manatu lava se taimi ou oo atu, e faigata le tapuaiga. Faamalulu foi i sui usufono mamalu na afea le Matagaluega, ia, se taimi oo atu le vaivai o le tou auauna. Lou agaga e, e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi o totonu ia te au, ia faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea tasi o ana meaalofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao lava ona muai faafetai. Faafetai i le Atua i Lana pule faasoasoa ua aulia e Samoa lenei taeao fou, ia aemaise lana Palemene. Faafetai i le Atua e ou le malosi ma lava. Faafetai i le Atua i lou filemu, lea ua nofo filemu ai lau Palemene i lenei taeao. Ou te manatu lava, foi atu pea le viiga ma le faafetai i lau afio, ona o lou alofa ma lou faamaoni ia Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o taeao o le atunuu, e i ai lava le manatu o Tuisamau, ia ua nofo fale le Satuiamaa i aai o finagalo, ae aumaia le taeao o le talalelei e ala i le faaolataga, le maliu o le toe tu manumalo o Iesu Keriso, lea ua tatou laulua ai i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te muai faatulou lava, paia i le afio o Tama Sa o le Talalelei, le afifio o Taitai o Ekalesia eseese i Samoa nei, susu i susuga i faafeagaiga faapea auauna totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga Samoa nei ma atunuu mamao. O lo o faafalelemalu, faafaletuluia ia ma nuu ma afioaga. O lo o tatalo, nofo tatalo i le po ma le ao nonomanu i le Atua, ia, aua se manuia o Samoa nei, taeao ma le lua. E faatulou foi i ou paia faale-Malo, afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tama a Aiga, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. E faatulou foi i lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia, afio lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Susuga i le Nofo, lau Susuga i le Malietoa. Afio foi lau Afioga i le Tama a Aiga, lau Afioga Tuiatua Tupuotamasese Efi ma lau Masiofo. Afio foi lau Afioga i le Papa, lau Afioga Laulu-ma-Pisone ma lou faletua. Ia matou foi faatulou le afio o lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Smith. E ui lava ina le nofoia le nofoa o Tavita i lenei taeao, ae manatu lava o le taputapuai mai aua le Fonousu a Samoa. Tatalo a lenei itumalo, ia alofagia e le Atua, taulu taulu togafitiga fomai, faafoisia lou malosi aua lou valaauina mo Samoa. Afio lua Afioga i vaa seelua, lau Afioga i Sui Palemia filifilia, afio foi a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, afio a outou Afioga i Minisita Lagolago. Ia o paia ia o le Pule Faatonu aua le Tafatolu o le Faigamalo. Ia, afio foi lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga Simativa Perise, ia afio foi Afioga i Faamasino, Faamasinoga Maualuga, faapea Faamasinoga Faaitumalo. Afio lau Afioga i le Peresetene Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lau Afioga Lesatele Ropy Vaai, ia tainane lau Afioga i le Sui Peresetene, Peresetene Lagolago, ia ma Afioga i Faamasino Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afio lau Afioga i le Resitala, faapea le paia o le Ofisa o Faamasinoga. Muliai lava se faatulou, paia lava o le Palemene o Samoa. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Afioga i le Alo o Malietoa Sootuilaepa, tainane lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, Afioga Lauofo. E faatulou foi i le afio o le Afioga i le Sao Faapito, Palemia Tamaitai muamua o Samoa, lau Afioga Fiame. Ia, e faatulou foi i le afifio o sui usufono mamalu o toa o lupe na faalele aua itumalo taitasi, aua le Fonousu a le atunuu. Ia, susu lau Susuga i le Failautusi o le Fono, paia i le Ofisa. Ia e le faagalo foi le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, o outou lava faamoemoega o le atunuu aemaise le faigamalo. Malo fai o le faiva, malo tautua ma le faamaoni. Ua uma taimi o faiga palota, ia o lau upu lea na fai i lau Matagaluega, ua uma. Tatou galulue aua se manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faatulou foi aua le paia faaleaganuu. Afio aiga o Tupu, afio aiga o Ee, afio aiga o Papa, ae aiga na Faifa. Paia lava lea aua le afio o Tama ma latou Aiga, o Aiga foi ma latou Tama, tainane le usuga, le usoga a Tumua ma Pule, Puleogo i Salafai, faatulou lava i le malae i Vuifatu, pola poipoi a Namulaumu Tuilagi, lau fetalaiga Safotulafai. Faatulou foi i le malae i Vaituutuu, puipui lau fetalaiga Saleaula. Ia o oe lava o le pule faavae, o oe o le pule matua. Faatulou foi i le malae i Finao, pola puipui a le alii o le itu, lau fetalaiga Lavea. Faatulou foi i le malae i Matia Matia Ituau, pola puipui a lau fetalaiga Vaisigano. Faatulou foi i le malae i Faletoi, pola puipui a lau fetalaiga le Vaimalae, fetalaiga Asiata. Faatulou foi i le malae i Vailoa, ia tausi lau lauga Palauli. Faatulou foi i le paia i Tumua nei, paia o le malae i Vau, Maauga Muausala, pola puipui a lau fetalaiga Leulumoega, ia oe o le Tumua, oe le malae Lalogafuafua, tausi e le susuga ia Lufilufi. Faatulou foi i le paia o le Vaa o Fonoti, ou te le iloa po o le a le vaa e tasi lea e taua soo e le afioga i le sui usufono. Tasi lava le vaa e tautau ai Fonoti ma Fagaloa le Vaaloa. Ia, tainane le afio o Alofaiga. Faatulou foi i le feagaiga tasi ia Samoa, le paia i le Aiga i le Tai, o le puipui a lau fetalaiga Fuatimao Paupaau, o Faalii ma upu i le Falemogogo. Ia muliai lava sau faatulou i le malae faava-o-Malo, malae o le Malia ma Vaitoelau, pola puipui lava i le fetalaiga i le Toafitu Maaumatagi, e tainane lo toalua Fata ma Maulolo, Fagana Tulafale ma upu ia te oe Tuisamau, o oe lava o le laumua o Tumua. E le faagaloina foi ia tatou uso i le motu i Sasae, Tutuila ma Manua, faatulou foi i ou paia faale-Talalelei. Afio lau Afioga i le Taitaifono, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Mika Samoa, lau Susuga Tuiina Faatonu, Susuga Vaitete ma lou faletua, ia o lupe faalele aua le aiga Sa Gaufaleai ma Tuisamau, ae le aiga Faavaoga i Punamoa i Afega. Faatulou foi i le paia o le Faigamalo Tutuila ma Manua, afio lau Afioga i le Kovana Sili, Lukega Kovana, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, afio foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma Sui o le Fono. Paia lava lea aua le afifio o le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, Sua o le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua, ae le Launiu na Saelua. Afifio Faatui o le Motu, alaalatai tootoo o le Faleula, ia ma upu ia te oe le Manuatele. Ou te vaelupeina le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Ia, ua oooo lava le saunoaga foi i tupua tausi aemaise o le tatou atunuu. Ae talu ai ia ua tatou toai taunuu mai i le siui o le tatou galuega i lenei aso, e le toe tau faailoaina i le paia o le Palemene, o aso Faraile o aso fono taitasi e manava le tatou galuega i le itula e 12:00 le tutonu o le la. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei Matagaluega. Ia, manatu foi ua uma ona to le niu i le tuaoi, ua tapuia ma Tapaau Sili i le lagi e fai ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui foi o le Palemene. Ia, tau ia pa tau le ave faafofogaaga a Tapaau Sili i le lagi, ia to mai manu aua le Fonousu a le atunuu, ia aemaise foi le faafofogaaga a Samoa i lenei taeao. Ia taua foi e lau Afioga i le Fofoga Fetalai le faasiligamalosi faaleagaga e ala i le manava paia ma le ua folafola le Sapati ananafi, ia ua tama foi, o le a faafaigofie le Fonousu i lenei vaiaso, manatu faaalia i sui usufono. E maea le taimi i lena vaiaso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, toe seu mai i fanua le vaa o le Tuisamau. Ia ua manatu lava ou te faatulou lava i le malae i Tiafau, malae o le faautugatagi, o le malae na masaa ai le toto o outou tuaa ma outou matua, aua se Samoa ola saoloto e i ai taeao lenei. Ua pulea lava e tama fanau a Samoa lona atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te manatu lava o paia ma mamalu nei o le atunuu, ia ua mautauee lava i le Maota nei. Mai o tua o Lepea ma Vaitagutu, ee ai le afioga i le Faumuina, le afioga i le Tupufia, susu ai Mataia le Tama a le Fale, susu ai Seiuli le Alo o Malietoa, ia pulepuipui lava le Tofa, fetalaiga i le Igoamatua ia Ale ma Ulu, ia tainane Une ma Manuleleua. Ia fai mai o malae e leo i Tuisamau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaleoina se faatulou i lou itumalo. Sagaga le Usoga, e pei lava o upu, o tatou o le aiga. Nofoalii o le Malietoa, usu Malietoa Laauli ia Gaufaleaifai le Gafa, Gatoitele, gasolosolo ao o le lagi, Tauanufaiga. Tatou piitaga lena Sagaga le Usoga. Ua faatulou lava i Tama Sa o le Talalelei, ia au Faalupega, susuga i faafeagaiga i fatafaitaulaga e fia i le itumalo. Faapitoaugafa si ou faatulou i ou matua faaleagaga, lau Afioga i le au tusitusi o le Matagaluega a Malua, lau Susuga Luapeginepo ma lou faletua Faaolataga, faatulou, faafetai le tapuai mai. Si ou nuu o Malie, e le faagaloina foi ia lupe faalele o lenei itumalo, susuga i faafeagaiga ma auauna totofi a le Atua, ia, tafa e fia o le lalolagi, nonomanu aua se manuia o le itumalo. E faatulou lava i le paia o le Maota i Vaopipi, afio ai lau Afioga i le Tapaau Faasisina, susu ai lau Susuga i le Nofo, lau Susuga i le Malietoa, e te afio ai lau Talaga Atoa, lou Fala na Fololoa, e te ee lou Nofoa vaevaeloa, ia malele faalogo uma le Palemene ia te oe ma Samoa atoa. E faatulou foi i le Maota i Niuula ma Papaitau, afio ai le Aiga Sa Moaleivao ma lona aiga, afio ai le matua ia Faamausili, susu Seiuli, afio lau Afioga Taito o le Foealii, alaalatai ia pou e fitu o le Fale Malietoa, tainane upu ia te oe Aumatagi. Faatulou foi i si ou nuu i Tuanai, Maota i Palauli, Faletoi, Moilao, afio ai Saega ma le Aiga Sa Saega, susu le alo o Fuatino, lau Afioga Lufukasaga, afio Tuitea Faavaoga ma Utaloga, alaalatai lau fetalaiga Tupailesa, tainane le fale ma le afu o le Alataua. Talofa e si ou nuu i Afega, e faatulou lava i le Maota Faleava, Punaoa ma Pouvi, e matua lava le tuu ia te oe Tanumafili. Le Maota e afio ai Aiga Sa Naufaleai, aiga na mua i malae, na mua i tofiga, mua i paia o Samoa. Afio oulua le Tama Savea ma Utaaloga, afio le matua ia Manuaifua, afifio alo o Tofigalii po o Laau ma Tagitagi o le Manu, afio oulua usoalii, Laa ma le Folasa ma Mapusua, afio mai Muaupua o le Tuiaana Kepuai ma Faavaoga, ia afio lau Afioga i le Luaelii, susu lo toalua e Fata ma Maulolo Tuitui o le Gatoetele, o le matua o le Fatumasaga. Alaalatai oulua vagaga, leu mai timu, ke nei upu ia te oe Tuisamau. Faletua ma tausi, saoa ma lauluma le malosi o le itumalo, faatulou atu. E faatulou foi tama fanau a le itumalo, aitaumalele ma tapuapai mai atunuu mamao. Ia, malo le soifua, malo le tapuai. Tapuai mai lou itumalo e, se taimi ou foi atu. Ia faafetaia foi le faamoemoe aemaise le tapuaiga. Ia o le a fai se leo o le tou auauna, ia e faigata foi le Tala Faatatau o le Tupe ua lumamea i le Maota Fono o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu a le i tali foi i mataupu na laga mai e sui usufono mamalu o le Maota, ou te manatu ua uma ona tanoa faalele le Afioga i le Sui Palemia, e le toe po se lilo i le Maota, tagata foi le faafofogaaga a Samoa, ia leaga o au le Minisita o Galuega Faavaitaimi. Ia ou te manatu ua uma ona saunoa le Sui Palemia ma fai ma sui o le Malo i faamaisega foi i le aiga faanoanoa, ia le faalavelave faafuasei ua tulai mai. Ia, ua manatu foi le Minisita o le a amata i i se tali o le Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulaga i galuega faavaitaimi. Mataupu sa laga mai e le sui usufono mamalu o Sagaga 4, faapea foi le sui usufono mamalu o Faasaleleaga 2, Palauli 2, sui usufono mamalu o Palauli 3, Anoamaa 2, ia tainane le Taitai o le Itu Agai, sui usufono mamalu o Lepa. O le mea e fia faamautinoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei sa taua i le tasi foi o saunoaga o sui usufono, ua i ai le manatu o le Faigamalo e taofi le polokalame. Na saunoa manino lava le Afioga i le Taitai, Susuga i le Launiunasalemalietoa i lana feiloaiga ma Tusitala, e leai se faamoemoe a le Faigamalo e taofi le polokalame. A o mea tonu lava ia o lea e atugalu ai le manatu o le Faigamalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O tulaga tonu lava nei, o le fago ai o soifua o alo ma fanau a le atunuu. O le vaai o le Faigamalo, aumai lo outou faatuatuaga, paia o le Maota, tapena ni fuafuaga ma ni faiga faavae aua le agai i luma o le polokalame. Ua silia ma le 20 pe 30 tausaga tino maliu, se tulou, o alo ma fanau talu ona amata lenei polokalame. O le vaai a le Faigamalo, o le a toe teuteu nisi vaega o le faiga faavae e foia ai faafitauli nei. O lea e talosaga atu ai i le paia o le Maota, sui usufono mamalu foi na laga le mataupu, ia aumai lo outou faatuatuaga, aumai lo outou faatuatuaga i le Faigamalo, o le a tapena ai nisi tulaga. O le naunauga lava o le Faigamalo, ia feola lava fanau iinei i le atunuu ma atinae le atunuu. O le naunauga lena o lea e i ai i le vaai mamao. Ia, o se tali atu lena faalauaitele i le vaega na laga mai i le tulaga lea. Ia, o le vaega i le tourism, tagata tafafao mai fafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia malie afenoa lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ou te faamalo atu i le Minisita i saunoaga i tatou tamafanau o lo o o atu i fafo e saili mai ai se manuia mo latou aiga. E i ai lava le vaega lea na ona tuu atu pea e toe silasila totoa i ai ona o le faiga faavae fou lea ua lafo atu i tua i fono faavae e aumai ai tagata e fautua e o i fafo. O le mea la o lea e a foi ua tulai mai, ua le o toe moomia ai e isi kamupani sa avatua a tatou tama fanau ona e tuu atu i tua, ona nonofo lea o le Fono Faavae ma ave i ai tagata e le o e leai se latou poto masani i galuega ia ona o le tulaga lea sa sau ai, e i ai vaega tuai e talosaga atu e talosaga mai e i ai le pasene o tagata fou, e i ai pasene foi o tagata tuai. Ae talu ai la ua avatu nei ua tagata fou uma, o atu ua taugata tele mo kamupani ia, ua latou le toe moomia ai tatou tama fanau, a ua o loa aumai le au Fiti ma le au Toga ia ma le au Solomona ona o le faiga faavae fou lea na faataoto atu. Na ona faataatia atu i tafatafa o le Minisita e toe silasila i ai ina ia aua ne i misia e tatou ia Lau Afioga i le kamupani ia e lagolago mai i a tatou talosaga e avatu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, o lo o tulai mai le Afioga i le Sui Palemia. Tuu atu le avanoa i lau Afioga. Ia, faafetai. Faatalofa i le faafofogaaga aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene i lenei taeao. Matou faatulou atu, ia, ina ua tatou aulia manuia lenei taeao fou. Atonu ua faamauina le tulaga e i ai, a o si ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ona o se mea e fia faamalamalama laitiiti. O le tulaga i le faiga faavae fou i le e le o i ai tele ai se tulaga o le suiga. A o le faiga faavae lava ia ina ui i le Fono Faavae, ina ia i ai le puipuiga a le itumalo ma afioaga ma aiga i tulaga nei, aemaise foi galulue faatasi ai le Malo ma itumalo. E pei lava ona saunoa soo le tausaga ua tuanai i galuega a itumalo ma nuu, aemaise lava i amio taupulea ma le tulaga faapena. Ia, lea sa silasila i ai le faigamalo e talafeagai ai ona ui mai, ia, i le tatou Fono Faavae. Lea foi ua saunoa i le itu lelei, ia o itu uma lava na e faaauau le faatinoga. Ae ina ia foia le tele o faafitauli e pei ona i ai, soifua maumau, e pei e faapena. O tulaga lava ia o le discipline a alo ma fanau, ia e fou foi ia atunuu. Ia ua silasila foi i ai le tulaga, a o faiga faavae ina ia lelei tapena. E pei e faapena atu, a ua faamauina le agaga faaaloalo. Faafetai. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea foi ua Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i toe faaopoopo atu lava si vaega tulai lea. mai E lau lelei le Afioga. agaga o le suiga. A o le faalavelave, a oo loa ina faatino, ia lea tatou te iloa, tele lava mea e tutupu mai i le faatinoga. Ae o le mea sili ona taua, o lea ua avatu le fautuaga, lea foi e faafogafoga mai le Sui Palemia e toe tilotilo pea i ai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia Lau lea foi Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ia se i toe tulai mai lava lau Afioga i le Sui Pei o le Palemia. agaga lena, lea ua saunoa i le faatinoga. Ia o le faatinoga tuai lava, pau lava lea ua ui mai le Fono Faavae. Ia, pei ona o agents ia sa i ai, lea e saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le puipuiga lava ia mo le agai i le lumanai, ia agai sao mai agents agai sao i tua. Ia o le puipuiga lena. A o le tulaga masani, faatino foi trainings ma tulaga masani, tapena ai alo ma fanau. Ioe, ia, ina ia lelei faatino, e le gata i galuega, ia faatumauina le faamaoni, ae sili ai tauleleia o si o tatou atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le tulaga, a ua faamauina le tulaga o le faatinoga lau Afioga. Ia, faamalo saunoa i lua Afioga, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea foi lau Afioga i le Sui Palemia, ia o laia mo le pa. O lea foi ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, ia e poupou ai lea foi vaega latou o le auaunaga. Ma le agaga faaaloalo, tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, faafetai foi i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le tuualalo. Ia, lafo maia tou faatuatuaga. Ia, ona ou oo mai pea lea i le vaega o turisi. E manatu o le tele lava o finagalo o sui usufono mamalu, ia pei o le sui usufono mo Falealupo, Vaimauga 3, Palauli 2, Vaisigano 2, Aleipata Itupa i Lalo, Anoamaa 1, ia pea ma Faleata 1. O le tele lava o manatu o sui usufono mamalu o faaleleia lava o auala agai i mataaga ia ma tulaga i faailoilo. Ia, taatia maia, taatia maia tou faatuatuaga. Pau lava se itumalo o Falealupo, pei ona taua e le sui usufono mamalu i le tulaga o le canopy walk. Ia o le tala fiafia, o lea ua i ai le tapenaga a le Matagaluega, ia toe lava o le sainia o le konekarate ona faataunuuina lea o le faamoemoe e ala i le suesuega ma tulaga i le faiga o le galuega. Ia, taua foi e le afioga i le sui usufono mamalu o Faleata 1 le papa seea, ia o le taimi nei o la e tender le galuega, ia atonu e uma atu nei 8 masina ua faatino le faamoemoe e pei ona manaomia e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ua uma foi ona talanoa i le Ofisa Sili, ua tuai ona alu le ma asiasiga ua tuai ona pasi le Tala o le Tupe. Ae na ua pasia le Tala o le Tupe ua alu le asiasiga a le Matagaluega, faasopolia uma Savaii ma Manono ma Upolu. Ia o le tulaga lea ou te manao ai, ia tagai uma i mataupu nei, ia ona fai ai lea o se fuafuaga a le faigamalo. Po o ni mataaga e aoga mo tatou, ia pe o mataaga na o nuu taitasi e aoga ai. Ia manatu, ia lafo maia tou faatuatuaga, ia o le a oo atu i ai le faasologa a le Matagaluega. Ia, tulaga i pisinisi, ia ua amata atu pea i le sui usufono mamalu o Palauli 2, ua taua le tulaga i le priority list, ia mo le faamanino, e leai se priority list a le Matagaluega, na o le reserve list ma le restricted. Ia, o lo o malupuipuia pea lea vaega o le Matagaluega lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lo o i ai lava pisinisi e reserve mo le atunuu, ia e le mafai ona ave i latou mai fafo. Ia o le tulaga foi lea na taua i le fai o laisene pisinisi ona o faaipoipoga, ia e faamalulu atu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le Matagaluega, leai o sitiseni e fai ai le resitala. A o le tulaga lea, ia o le tulaga lava lea i le Ofisa o le Immigration i le tulaga lea na taua foi pe le manao ai le afafine ae manao ai matua, ia e faamalulu atu e leai se tulaga i le Matagaluega e oo i ai le malosi i lea tulaga. Le Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 3, ia ou te manatu e le o afio mai, ia e le aoga foi la ona ou tali i ai. Ia, lau Afioga i le Sui Taitai ma le Taitai o le Itu Agai, ia na laga le vaega lea i le CBI, ia po o le sitiseni lea through investment. Ia, pei ona taua e le Afioga i le Sui Taitai, o lea e review. Ia ua manatu foi, ia e le i oo mai le pepa i luma o le laulau a le Minisita ma le Kapeneta, ia ona maua foi lea o se tali mautinoa. Ia o le taimi nei, ia pei ona taua, ia o la e review lea tulaga o le faamoemoe e ala foi i le Tulafono sa taumafai ai lena itu o le Maota. Ia, taatia maia ma lafo mai le fautuaga, ia se i uma le review, ia ona toe maua lea o se tala i lea tulaga. Ia na pau lea o mataupu na laga e afioga i sui usufono mamalu. Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa faamolemole. Ia, mo le faasaoina o le taimi o lau Afioga i le Minisita o lo o saunoa, o lo o i ai le faauilavea mai Palauli 2. Tulai mai le faauilavea mai Palauli 2, saunoa. Faafetai i lau Afioga mo le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai i le saunoaga manino a lau Afioga i le Minisita. Ia pei o faafetai foi mo le tali i nai vaega sa laga. O le tuualalo sa taoto atu i lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua i ai nei vaega ia e pei ona agai i ai le saunoaga, i le tulaga lea o le restricted list. E i ai se avanoa e mafai ai ona faalauiloa le lisi lea mo le silafia e le tatou atunuu ma tagata lautele. Aua e faataitaiga o la e ta te nofo ai i Savaii, ta te le iloa i totonu o le lisi lea, e le mafai e se Saina tulou ona fai se vaafagota. Ia a o la ua i ai le tagata mai fafo ua ia faia le pisinisi faapea. Ia o le tulaga la lena e manaia pe a faasalalau faalauaitele mo le silafia e le atunuu o a pisinisi ma atinae e le agavaa ai ia i latou ia ua taua o foreigners po o tagata mai fafo. O le tulaga lea i le laisene o le pisinisi i le sitiseni pei ona saunoa lau Afioga, o le tatalo ma le tautaulemau na avatu e lenei foi itumalo, pe mafai ona toe silasila i alafua e resitala ai. E moni ma faamaoni o le sitiseni e resitala ai le pisinisi, ae ua faaaoga o se aikia foi lea e nisi, tulou le upu ma le gagana vaeane le mamalu o le Maota o le atunuu, e faaaoga le sitiseni a le tamaitai Samoa pei sa ou taua e faaalu ai le pisinisi. Ae silasila foi, e silafia uma e le Maota, o le tele o i latou nei mai fafo, o le tele o latou tupe e teu lava i totonu o latou fale tupe ia o pisinisi. E seasea contribute i le economy, le tamaoaiga o le atunuu. Ae manaia pe a toe silasila ifo e tau fetuunai ia taiala e resitala ai, tai pei o le resitalaina o le laisene o le lika i le Liquor Board, ia e manaomia le faamaoniaga mai ia matai o le nuu ma isi vaega i tua e lagolagoina ai ia malosi le talosaga, ia e faatoa mafai lea ona issue le laisene e faatau ai le ava malosi. Ae pei o nai isi vaega faapena e tau talatala i tua le mea foi lea e tau faafaigata laitiiti le faiga o a foi o vaega ia mo i latou nei, aua o le popolega, ia ua oo atu lava i nuu i tua, ua laitiiti le avanoa mo tatou tagata i tua i nuu i tua e fai ai e latou a latou atinae, ia ona o vaega ia. E taua tulaga o atinae ma pisinisi, e alu foi i lalo le tau o le soifuaga, ia ae tatou te vaavaai mamao foi mo le isi 20, 30 tausaga o lumanai. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo, faafetai. Malo faafetai. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita e tusa ai foi o le faauilavea a Palauli 2. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le fesoasoani mai o le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o le a faamauina le tuualalo ia ma la talanoaina foi i le Matagaluega. Faafetai le fesoasoani mai. Ia, ou te manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a avatu ia manaoga o lenei itumalo. E faamalulu atu i lau Afioga i le Sui Palemia, ia, e ui ina saunoa lau Afioga i le aso analeila, e moni lava o le Minisita, ia, o le aso o le la vaiaso, ia o le sui usufono foi o le itumalo. E le tagisa le itumalo nei. Faafetai lava i le afio mai le Afioga i le sui usufono o Lotofaga, Faigamalo tausi tuanai atu nei, faafetai ua amata le taligalu o lenei nuu o Afega. E ui lava na amata o le aso o le palota, ae mea sili ua amata. Ia e tuualalo atu i lau Afioga mo lau Afioga i le Minisita, ia o lo o tou fesili pea le matou nuu faamolemole i le taligalu lea, pe faaauau le galuega pe leai. Faamolemole lau Afioga i le Minisita, ia faafetai ua amata. Ia, lau Afioga foi i le Sui Palemia, Minisita o Galuega Tetele, o le auala lea i Afega, ia ou te manatu pe na leai se eseesega o le auala lea ma le auala i Leauvaa, le auala i Faleasiu, le auala o Fasitoo-uta, o le auala o Leulumoega. E fesootai ai le auala lea i itu i sisifo ma le alafaalava lea i Aleisa. O la foi ua amata, amata e le Afioga i le Minisita talu ai. E tatalo a lenei nuu i lau Afioga i le Minisita, ia, pe mafai ona faatino ma faauma lea galuega faamolemole e talosaga atu ai. Faapea foi le auala o si ou nuu o Tuanai, ua amatalia foi, ia toe lava i Gauma, ia talosaga atu ai i lau Afioga i le Minisita. Faapea foi le Minisita o le Soifua Maloloina, ia, Sa maua i le vaaiga talu ai, leaga na alu atu le asiasiga i le falemai o lenei itumalo, talu ai e leai se fanua e fai ai, o le mea lea sa toe tuu ai le faamoemoe. Ae a outou silasila i lea ua leai se falemai i Leulumoega, ia na o le falemai i o i Faleolo ia ma i inei i Motootua. Ia, o le talosaga lena a lenei itumalo, ia atonu e fetaui lava i inei i le itumalo o Sagaga 2, ogatotonu o lea itu o le motu. Ia, o le talosaga lena e tuu atu ai i lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te manatu ua uma manaoga o lenei itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lau foi faafetai i le paia o le itumalo e ala foi i le faiga palota. Ia, si ou itumalo e, o ai le tagata faatauvaa a outou amanaia? Faafetai i le tou pule, faafetai i le tou amanaia, ia ua lologo ai se leo o lenei faatauvaa i le Maota o le atunuu. E ese lava le tatou faiga palota sa fai. Ua uma ona outou laulau i mea ou te faia pe a ou tulai mai. O lea lou itumalo e, o mea uma na outou laulauina, ia tapuai mai, tapuai mai o le a faataunuu uma lava. Momoli atu foi le faafetai i si ou Komiti, Komiti o le Faiga Palota, Komiti Malie Tuanai ma Afega, malo faafetai, faafetai le tou galulue. E le o po le lagi i le tou galulue ma le tou alolofa i lenei tagata. Faafetai foi i nai ou aiga, ou aiga i Tuanai, afio o Saega ma Saega ma Saega, aiga Sa Tialigo, a ua fai i lagi le folauga a Saega Tialigo Penaia le lua, faapea foi le afioga ia Saega Fasalafa. Ia, ou te manatu lava o lo o tau tapuai mai aua le faamoemoe o lau tama fanau. Faapea foi si ou aiga i Malie, aiga Moesama, Moalaivao ma le fetalaiga ia Leupolu, malo le tapuai, faafetai le faaeaea. Si ou aiga i Vailoa, afioga Sakaito, le afio Faiilagi le folauga a lau afioga i le Sao, faafetai Kaito na maua le ta lou faamanuia mai e le i oo i le aso o le faamoemoe. Ia paga lea ua tua le malo i lau afioga, ia faafetai. Manatu o lo o tapuai mai. Si ou aiga i Afega, si ou aiga i Fualaga, afio lau Afioga i le Sao, lau Afioga i le Tapunuu, lau Susuga i le Faleseuseu ma lou faletua, faapea foi le nofo a suafa ma le paia o le tatou aiga i Fualaga i Afega. Faafetai mo le tapuaiga. Si ou aiga i Punaomoa, afio Faafaoga ma Utaaloga, afio si ou tina matua ia Tualima, ia ma le tatou aiga i Punaomoa i Afega, ia faafetai le manatu mai, faafetai le faaeaea, faafetai mo le tapuaiga. Ia, si ou Tanumafili, afio lau Afioga i le Sao, e ui lava ina maua foi i mai o le tino, faafetai lau Afioga Savea, faafetai lava i lou alofa, timaiga ua e manuia ai faiva. Paia i le nofo a suafa, afio le Leuluai ma le Leuluai ma le Leuluai, Fata ma Fata ma Fata, paia o le tatou aiga i Tanumafili, ia malo le tapuai, faafetai mo mea uma. E le faagaloina foi le aiga o si au fanau, afio Tilialo ma lona aiga, afio aiga e tolu, Sulalu ma Malietoa, fetalaiga Luatua ma Gautaala, ia faafetai mo le tapuaiga. Ia le aiga o si ou tama, Aiga Sa Su'a, ia le au siusta, malo le tapuai. E le faagaloina lava ia tama fanau a le nuu. Pito gafa sau faafetai i le susuga i le faafeagaiga ia Vaita, Pastor Vaita Fata, faafetai lava le nofo tatalo, faafetai i lou tapuai mai. Faafetai i si ou tama faaleagaga ia Rupene ma le faaolataga, faletua ia Faaolataga. Si ou ekalesia pele, EFKS i Afega, ia faafetai i le tou faaeaea. Tofiga Failautusi, ia ou te maua le tapenaga lea a le alii i lenei faamoemoe, na amata mai lava i le falesa. Faafetai i lou manatu i le tagata agasala, tagata faatauvaa. Ia, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lau Afioga i le Taitaifono, tulou lava lau Afioga i le Palemia, ia ma lou faletua ma le tatou aiga atoa. Ina ua vevesi le faamoemoe o le faigamalo, na tasi lava le manatu o lenei itumalo, e le o ese ma le Pati. Ona o le a? Taitaiga a lau Afioga i le Taitai. O le tapena faafaigatoaga lava le faamoemoe. Faamalo faafetai. Lau Susuga i le Launiunasalemalietoa, faafetai i lou faatama, faafetai i lou faaeaea foi i lenei itumalo. Filifilia foi le faatauvaa e avea ma Minisita o le Kapeneta. E le o se tamai faaeaea. Faafetai i lou manatu mai. Tatalo i le Atua le malosi ma le poto e aumai, ia tauaveina ai pea le tofiga pei ona tu mai e lau Afioga, ia aemaise le au lagolago uma a le tatou Vaega i atunuu mamao, ia malo lava. O lo o sue lava le faamalama ma vaavaai mai ma fesoasoani mai aua se manuia o le Pati aemaise Samoa aoao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, faafetai i si ou toalua, Smith Leilani. O lea ou te iloa e te le o manao i lenei tofi. Faafetai i lou manatu mai, lou amanaia o sou manatu. A o lea ou te iloa e te le manao i le tofi lenei. Ae faafetai, faafetai i lou lagolago, faafetai i lou fautua ua e manuia ai le faamoemoe. Si au fanau, Tafaeafe ma Melagi, ia Timoteo ma Faumuina April, ia Leanne ma Nehemia, ia uso fanau laiti ia Timothy ma Talani ma Melanie, ia malo le tapuai. Faafetai i tou faalogotiga, faafetai i tou onosai. E le faigofie foi lenei galuega, tele o taimi e alu ese ai ma le aiga. Ia faafetai i tou loto tatalo ma tou alofa, ia fai faalelei tatou pisinisi. O i ina na tatou amata mai ai. Ae faamuliai lava se faafetai i si ou tina, Taulesulu Malifa. Maimau e, leaga e nofo mai e te molimau. Ae ui ai i lea, ia, o au aoga ma timaiga, ia ua e manuia ai faiva. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia ua tofia au i le Ofisa o Turisi. Ua uma le ola o si ou tina tautuaina o le Ofisa o Turisi i le Matagaluega. Ia e le faagaloina foi ia nai ou uso, ia tuafafine, faapea foi uso ma tuagane o si ou toalua, ia lou aitaumalele mai fafo ma taputapuai mai. Faafetai i le tou alolofa. O le a le taua tou igoa leaga e tele usoga a le toeaina. Seiloga e uma le taeao o tau uma outou. Ae pau lava o lea, ia faafetai. Faafetai ua manatu mai tai mo seleni e lafo mai e fesoasoani i le faamoemoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai mo le avanoa o lenei itumalo. Ia manuia le Fonousu a le atunuu. Soifua. Ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, e matau atu foi o lea foi ua e pai i paia o le itumalo. Ia faamalo faafetai, faamalo tapena e tusa o le tali malamalama mai, ia e tusa ai foi o ni vaega na laga i ai finagalo o le Maota. Faamanuia le Atua i tofiga ua tuuina atu i lau Afioga.